أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الطلاق مرتان فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله، فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به، تلك حدود الله فلا تعتدوها، ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون. فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره، فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله، وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلوات الله وسلامه على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ويا موتي الحكمة لداود آتينا الحكمة وفصل الخطاب. رب اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واحلل العقد من ألسنتنا تفقه أقوالنا، واجعل أعمالنا لوجهك خالصة، واحرم الشيطان حظه ونصيبه منها، وتقبلها اللهم منا بقبول حسن، وأنبتها اللهم لنا نباتا حسنا تجمعنا في ظلالها إخوانا متحابين على سرر متقابلين في أعالي جناتك الفردوس مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. دعوانا فيها سبحانك اللهم، وتحيتنا فيها سلام، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا بيولا نبي سورة البقرة كنو آية كمفلا أني آية موان كنون تنالا آية لبا مونانا ولندا جولا أوكا مساتا على فرصة كتي دور دي أوما وفرصة كتي يدمائي تيام نمبو كالي ألالا كدلان تغي أمسولا كافوكو تسو مسو مدلانكا ala ko nyana flali be olu chamas nawi kase kalon nanima no sigina ko o ka don ka fo o yinyuma e ala ya fama sai ngane sigin ko make ala fotola o ka hakilna indeka o koray ka fo ko tigala furusa kelika ala e meni masai ala e doni masai abe jonga fota o me abe jonga la hala yo fana do muso munum bala no furube sa ala ko ko be makonali ke
nyana filali makonoli la mun bɛ kɛ laada ye ko 3 ye walima saniya kɛ ko 3 laada kɔfɛ ko o la a tɛ bɛn o muso masina ye cogoya si la masa taala bɛ ka fɛn mun da o denso kɔnɔ o k'o dogo n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ ko dalen don ala la o dalen don don laban na o bɛ jɔ ala ɲɛma don mun na o cɛ minnu bɛ yen n'olu de y'o furu sa k'o to sigi in kɔnɔna la o cɛw de ni o lasegili ka kan ka tɛmɛ maa wɛrɛ kan n'o y'a laɲini k'a fɔ k'o bɛ dilanni kɛ o ni ɲɔgɔn cɛ o kɔfɛ alaw taala ko ala ye dili kɛ musow ma hakɛ la a ye mun ɲɔgɔn da o kunna hakɛ wajibi la ala ye dili kɛ musow ma hakɛ la a ye mun ɲɔgɔn da o kan wajibi la ko nka masa taala ye kɔrɔta di cɛw ma musow kan ala ye jala di cɛw ma musow kan jala bɛ cɛw bolo musow kan ka da alaw taala ye muso furunafolo wajibiyali mun kɛ cɛw kan ani alaw taala ye cɛw danko ni muso danko mun fɔ ɲɔgɔn kɔ o kama ala ye jɔyɔrɔ di cɛw ma musow kan ala ye jala di cɛw ma musow kan ko wa ko alaw taala ye masaba ye masa mun b'a la ne kodɔn masa don a bɛ fɛn bɛɛ bila a bilayɔrɔ la nin ye aya laban ye an ka walanda tɛmɛlen bolila mun kan bi an bɛna wuli aya mun na o aya in ye aya ye mun b'a la n'a nana ka na dilanni kɛ cɛw ni musow ni ɲɔgɔn cɛ ka d'a kan cɛ ye ala ka danfɛn ye muso fana ye ala ka danfɛn ye furuɲɔgɔnya ala y'o don o ni ɲɔgɔn cɛ o furuɲɔgɔnya mun ni ala ye o don o ni ɲɔgɔn cɛ a donkun ye duman ye lafiya ka sɔrɔ fan bɛɛ lajɛlen na o lafiya in a bɛ bɔ cɛ yɔrɔ ka ɲɛsin muso ma a bɛ bɔ muso fana yɔrɔ ka ɲɛsin cɛ ma nka kuma dɔw la degun bɛ na lafiya in imma a ka kumandiya fan fila bɛɛ la walima a ka kumandiya fan kelen na k'a bɔ fan kelen dɔrɔn na a mana kɛ nin fila fɛn fɛn mun ye o ye tɔɔrɔ ye cɛ ni muso si ma lafiya ɲɔgɔn bolo o ye tɔɔrɔ dɔ ye o tɛ sariya ka laɲini ye furu la cɛ ma lafiya muso bolo muso dɔrɔn de lafiyala cɛ bolo o tɛ sariya ka laɲini ye furu la muso ma lafiya cɛ bolo cɛ dɔrɔn de lafiyala muso bolo o fana tɛ sariya ka laɲini ye furu la nin fila fɛn fɛn mun mana sɔrɔ yen nin lahalaya fila fɛn fɛn mun mana sɔrɔ yen a bɛɛ lajɛlen bɛ na ne degun dɔ de ye ni furuɲɔgɔn fila ma lafiya ɲɔgɔn bolo tɔɔrɔ bɔla fan fila bɛɛ la walima fan kelen ma lafiya fan dɔ lafiyala nin lahalaya fila bɛɛ lajɛlen y'a dama tɔɔrɔ de ye silamɛya diinɛ ye dilanni kɛ o bonda la o dilanni mun kɛla o bonda la o ye jumɛn ye imma furu ka wuli o ni ɲɔgɔn cɛ walima cɛ ka muso labila o kiti ye jumɛn ye ne cɛ ye muso labila labilali ka kan ka kɛ siɲɛ joli de la muso yɛrɛ fana ma n'a ye k'a fɔ ko a tɛ se ka to cɛ ka furu kɔnɔna la furu bɛ wuli cogo jumɛn na alaw taala b'o kiti de fɔla ye nin aya ninnu kɔnɔna na ala ko cogo jumɛn na at-talaqu furusa marratani siɲɛ fila don koyi fa imsakun aw yamaruyalen don ne minɛli ye bima'rufin ne ɲumanya ye aw walima tasrihun aw yamaruyalen don ne labilali kɛli ye bi ihsanin ne ɲumankɛ ye wala yahillu wa tɛ daga fɛnw lakum aw cɛw ye an ta'khudhu k'a fɔ a ka minɛli kɛ mimma fɛn na fɛn mu ataytumuhunna a ye mun di muso ninnu ma shay'a foyi la hali n'a dɔgɔyala illa fo n'a kɛla k'a fɔ an yakhafa o fila ka siran an yukhafa siranya ka kɛ o fila ka koɲɛ na alla yuqima k'a fɔ ko tɛna se ka jɔli kɛ hududallahi ala ka dancɛw la fa in khiftum n'aw siranna alla yuqima k'a fɔ ko fila tɛna se ka jɔli kɛ hududallahi ala ka dancɛw la fala junaha wa tanataw ka jalakitaw ka jurumintayi alayhima o fila kan fima fɛn koɲɛ na fɛn mu ifdadat a y'i yɛrɛ kuma bɔ bihi ni fɛn mun ye jurumintaw kan fɛn koɲɛ la muso y'a yɛrɛ kuma bɔ ni fɛn mun ye tilika nunu minnu fɔlen filɛ nin ye i ye hududullahi ala ka dancɛw don fala ta'taduha aw kana sago fɛnw fɛnw waman wammamu tigila masa yata'adda n'ale de bɛ sagoli kɛ hududallahi
ala ka dancɛw la fa ulaika olu tigilamaw hum olu jaati al-zalimun olu de ye tɔɲɔlikɛlaw ye ala k'an si tɔɲɔli ma o la aya in kɔnɔna la Alahu Taala b'a la ka kiti dɔ di an ma a kiti fɔlɔ ye jumɛn ye at-talaqu marratani ala ko furusa ye siɲɛ 2 ye nka walasa kuma in a kɔrɔ ka tilen dɔnnikɛlaw bɛ kuma dɔ fɔ mun bɛ wele ko al-iqtida kuma dɔ ka fɔ kuma in walasa ka tilen ko laɲini ka sɔrɔ a la a b'a laɲini kuma dɔ ma fɔ a kɔnɔna la i k'o don a kɔnɔ walasa kɔrɔ ka tilen o bɛ kɛ cogoya jumɛn na at-talaqu furusa mun ne lasegili ladagalen don a kɔnɔ marratani o ye siɲɛ 2 ye n'o tɛ n'i ko furusa ye siɲɛ 2 ye ka d'aw ma ten halisa kuma kɔrɔ ma dafa laɲini ma sɔrɔ kuma laɲini bɛ tilennen jumɛn ye at-talaqu furusa mun ne lasegini ladagalen don a kɔnɔ marratani siɲɛ 2 don siɲɛ fɔlɔ filanan lasegili bɛ se ka kɛ o de la aya yɛrɛ laɲini y'o de ye ka d'a kan alakira sallallahu alaihi wasallam a cila k'a sɔrɔ larabu ka taabolo tun ye ko dɔ ye dɔ mana muso dɔ ta a bɛ muso in furusa hakɛ t'a furusa la siɲɛ 10 siɲɛ 20 a kɔni mana diya ye wagati o wagati la a bɛ muso in lasegi alakira cila nin cogo in na sallallahu alaihi wasallam o kelen fana de tola alakira sallallahu alaihi wasallam a ka sahabaw bolo ka d'a kan ala ka kiti kura tun tɛ yen nka n'i y'o lajɛ o ye tɔɲɔli de ye ka ɲɛsin musow ma walasa ka tɔɲɔli wuli ka bɔ musow kan Alahu Taala ye nin kiti in jigi k'a fɔ ko dansigi bɛ kɛ furusa la lasegili ladagalen don furusa mun kɔnɔna la o dansigi in kɛla jumɛn ye ala ka kumakan jiginna k'a fɔ at-talaqu furusa mun bɛ yen ne lasegili bɛ se ka kɛ a kɔnɔna la marratan o ye siɲɛ 2 dɔrɔn de o de kama ko ni danna kuma ma ko furusa ye siɲɛ 2 ye laɲini tɛ sɔrɔ a la nka kuma wɛrɛ dɔ de bɛ don a kɔrɔ k'a kuma latilen o ye jumɛn ye furusa mun bɛ yen ne jɛnkɛlen don lasegili la a kɔnɔna la o ye siɲɛ 2 dɔrɔn de ye n'a sera 3 ma jɛma kɛ lasegili ma tuguni ni kuma in dan ko furusa ye siɲɛ 2 ye ala dun ye 3nan ɲɛfɔ ɲɛfɛ o kɔrɔ ye k'a fɔ ko kuma 2 ye ɲɔgɔn fɔɲɔgɔnya furusa jumɛn de ye siɲɛ 2 ye furusa mun na ne lasegili ladagalen don a kɔnɔ cɛ ye muso bila a bɛ fɛ k'a lasegi o ladagalen don furusa mun kɔnɔna la o ye siɲɛ 2 dɔrɔn de ye fɔlɔ ani filanan n'a tɛmɛna o kan furusa dɔ don nka lasegili ladagalen t'o kɔnɔna la o kama kuma in bɛ tilen ni o ye o la Alahu Taala ye nin kɔrɔnɛ aya in jigi ka dansigi ka furusa la labilali mun tun bɛ yen furusa koɲɛ na o taala ka bɔ furusa koɲɛ na a kɛra dansigili ye i n'a fɔ Urwatu bun Zubayr a b'a langali cogoya mun na ko tun kɛra fɔlɔ dɔ bɛ muso furusa ne muso ka lidasigi bɛna surunya banni ye a b'a lasegi a bɛ tila k'a furusa tuguni n'a ka lidasigi bɛna surunya banni ye a b'a lasegi a bɛ tila k'a furusa tuguni n'a ka lidasigi bɛna surunya banni ye a b'a lasegi hakɛ t'a la walasa ka muso tɔɔrɔ ko Alahu Taala ye nin kɔrɔnɛ aya in jigi ka dansigi kɛ furusa la furusa mun ne lasegili bɛ se ka kɛ a kɔnɔna la ni mun filɛ ni Alahu Taala ka diina kiti de ye nka n'i y'anw ka ɲɛnamaya ta k'a lajɛ bi an ka ɲɛnamaya bɛ fan wɛrɛ fɛ ala ka diina kiti bɛ fan wɛrɛ fɛ ka d'a kan anw fɛ yan hali ni cɛ ye muso furusa siɲɛ 100 de n'o fɔla ka bɛn a la kuma o kuma a bɛ lasegi dɔw yɛrɛ fɛ hakɛ tɛ furusa la n'i y'a fɔ ko nin kɛra cogo cogo sariya ye nin kɛ ko ayi ko n'o bɛnna a la ka ban a banna o ye ala ta de walima y'aw ta de ni mun filɛ nin an ka hakili to a la ne cɛ y'a bɔ a da kɔnɔ k'a fɔ muso ma n y'i furusa a ma fɔ ko n'a taala o ka so dɛ n'i ye nin kuma in fɔ o ye furusa de ye n'aw nana bɛn a la a seginna tuguni a ma taa o ka so yɛrɛ n'i y'o kɛ siɲɛ 2 o kɔrɔ ye ko 3nan balilen don i ma kiti wɛrɛ de bɛ na ala ye jɛndi k'i ka lasegili kɛ furusa mun kɔnɔ o ye siɲɛ 2 de ye n'a tɛmɛna o kan kiti wɛrɛ de bɛ na nka k'a kɛ anw ka furu la don o don filen ni galama mana ci ɲɔgɔn na i ka minɛn cɛ i ka taa o ka so n'i y'o kuma in fɔ kuma in laɲini tɛ dɔwɛrɛ ko n y'i furusa ka d'a kan furusa kumakan ye kuma sugu 2 ye kumakan jɛlenw bɛ yen ani kumakan kɔrɔmanw bɛ yen kuma jɛlen ye jumɛn ye n y'i furusa kuma kɔrɔman ye jumɛn ye i ka minɛn cɛ i ka taa o ka so n'i y'o fɔ o ye kuma kɔrɔman de ye an bɛɛ lajɛlen b'a dɔn laɲini ye mun ye ko muso furusala de
orko so ne chemu ya fo muso muma o muso be bla kasila ni ko monkela kun chego nga tanga so akonganga mena cha inge o kola de ka bo ka la yine furusa de o kama anga era kurasini na ala yi jendi amma furusa muna ko amese ka muso la segi o korona la foka benkela ala teru kuma nala balma kuma nala sigi nyogon kuma nala imasa kuma nala o be ka furusa muna o e fulade na temena flaka o e kiti wera de damne tolai ni romu flene anga akli tola anga societe sigile no chukoya muna anga hada madian sigile no chukoya muna abe glaninke nga glani me kala o tala ka dande korona la muna akagele ko cheka muso furusa ka masa to balola nolu majjo akoda fe ante fa andenga muso ka bo ata sigi furuerela wante fe amodou nga tombolo ka nyoro ka ko la do magay fawbe jo bawbe jo pateke terube jo sigi nyogon be jo fam bela jina mo be na ka ki kori fam bela anneni nyona kela siga fuita la nyumando nga ka soro ala damu siga mo dansa gode na temena saba flaka an fo sabanan kela halli dugula kamogo benda ne deli ala ka kiti ko ne bana kaba kadaka ala ka kiti te yelama o fen sabatilinde mo magan ka ala taala ka dansa go chugo sila wa mo magan ka enyonti chugo sila kike ka ala taala ka dansa go ala ko furusa mumbe ne la segili la dagalen do akorona la o sien flade ne flakela sabana ibe do kiti wera konnala fa imsakun larabkan nasrafe إمساك مفعول فلاني مبتدأ وخبره محذوف تقديره فعليكم إمساك ربكان نسرا فيك ما دامنيني نكما ينكرب الدفن دمي عليكم ولا حرف الجري أن يمون ناكو فوفر لنوكو دي خبريني يرولا ولا فإمساك أبوك أو كمسون نمني بمعروف نجمعين nyuma yayi dumay ni yorola fe mumbala ne alla ko donendo ka fo nyumando akaganga ke haklila sharia la da nyumana ayoke abe fo fe munyira la da la mauka chugoyala ko karsa ya muso mine kanye nabo mine ko tofuru korona la ayoke o ke chugo nyumana o kora dumay sien flamu ne ala taala e segini la daga korona la iya bla senkele anego kiba la segi iba la segi ko nyumana ka nyuman ke ay nyumamu no sabatilendo no ya bara nyogo ya ko nyumai aha walima ne ya bla sienfla ibse ka la segi o la segeli fana be ke la segi ko nyumana folo ni flana bela jeni kono imma ka la segi o kono la segi ko nyumana aw walima tasrihun kalablalike bi ihsan ne nyuman ke ni kuma in fla fo ci wala je masa taala yi danfara don ni fla ni nyonche ko don dobe ala suratu talaq konnala ako ay ma'rufu fo fla bela jeena famsikuhunna bi ma'rufin aw fariquhunna bi ma'ruf naidia ibse wo ki kan bela jeeni korofo nga ihsanu ni ma'rufu tekele ihsanu yedumay nyumanke maarufu ye dumai o ye nyumayaye la segili mumbe nabe fo ko nyumando muso bara nyoya ko nyuma wa ashiruhunna bil ma'ruf kay muso bara nyoya la mumba la ne nyumando hakili ba do ko ne ye nyumaye sharia ba do ka fo ko nyumando la dala fana be don ka fo ko ne ye nyumaye ay muso bara nyoya o bara nyoya ko nyumana fe mun dona no la dala ko o ye nyumaye no be ala tama o be hakili nyumama kwai muso bara nyoya ne oye o bara nyoya mumeke ka muso to ka furu korona la o re kama Allah taala ya fo la segili bonda la ko bi ma'ruf munyi ihsanu o nyumanke ko ra edmai ka fenke muso e mumeke sababu e duskasi mu ya soro ka se ka o joli furake o be kene munye Allah taala ya moriya di ka fo ko naye muso furusa ko ngal lajal fendoma dombolo mo nabe domo ko era damone ay o dombolo nyuman dili alal muqtir qadruhu wa ala taala isedi mamuma ekitake ise bere konnala ala taala e koronin kam mamu fanaka o fanaka take aka koron bere konnala
على الموسي قدره وعلى المقتر قدره الله تعالى نبلا يعني مفوي نيدو نيمايا كبوندا كونالا ولا نيمايا اني نيمايا كي دانفرا بوني نيونچه ihsanu نيمايا كدي كوم ديلي بي اولا ديلي مومبي اولا او كما الله يوكي نيمايا كي او مو يبارا نيويا كو نيماي او نيمايا ولا la sigini monni ba ke kamso la sigi ni fola ni flana be korona la akeni abara nyoya e bara nyoya ko nyumana ni ba labla fana alabla ne nyuman keli ka nyesi ama no be ke ka fendama femu no ba la nusondia ni ne kama Allah taala yo fone ihsanu ka doyin foko ke ma'rufu ni Allah taala ka kiji doy o ko faala ko wala yahillu lakum an ta'khudhu qatil daga awi aw kam menalike mimma fana famu ataytumuhunna ay mundi musonnoma shay'an foyfoyla okora yedmay necay musofurusa amala segi ayaka lida sigi ke kaba muso ni chebe na faranyo wala kata afasola hal na ya suraka fo chesu milliard de diama ay milliard mun diama ko drome kelen ikana menala ni ya ka furna fulo ke milliard de drome kelen ate be ka mena ala ye fem mun diama ite foy menala madama ede ya furusa abtana ka furna fulo dafalende ate foy segi mala ore kore wala ya illu lakum ate daga awchewe mun bala nay muso furusa an ta'khudhu ka kam menalike mimma ka bo fena femu ataytumuhunna ay femun di muso furusa le noma shay'an foyfoyla aw kana foyfoy mena ala abtana dafalende madama furusa bola chero abtane adafalende wala ni yoroina don ngala ko femun dila ko furu fendo o beye muso tay femun dila ko muso ere fana tado o fana ye muso tay ngamu ye sogona na fewnyi la dala femu ye chetay abotoyi femu ye muso tay abtano de ni yoroina qaida mumbe kafo al'ada muhakkama la dala femumbe o fendo be bonyona la dala neni srade misali abuluma anga jamana la data kafo ko muso de beta dlam bla che ka sogono walma ka armor bla che ka sogono walma ka ta sogono menon bla anga la data oye nga nyaay jamana dawla oluka furu la dala muso ka koyo menon na tola libe na odela matlabe na odela okora iglain che muso tay liya tay wa famun me blaso no lu be muso de tay doka la dala abetan chugodela na suru lu ka la dala chere ba wardi musoma abena muso ka koyo mena de la ka tawdo olla halayala ne furusa dona cheni muso ni nyonche ni mun dilama no asana ka koyo na fulula abtana bela janine ngamun ka la dala chere ya ka glan ka bla sogono muso ko ni nanane abulo mena ya ka ga mena na menento anaka donfina nanane ulude ngaye asura cheka dlamba kaso cheka armor ba kaso aka so labe fento be olu ya tay muso ya ta farao kane kayoro la to chenye mu farala ko de ya tay ngaye mu sura yo ta tay oraina al'ada muhakkama la da de be kiri ni oraina dla ani sora menento ka se ko lu bonyona mo ka la dai mu ibara be kene oye nga fem mun tumala ko cheya di muso ma ka tado keren na bolo ma furufen adrome fem mun dilama a cheya fara al fitininka ala ko ka te daga awi aka foi mina ula illa an yakhafa an la yuqima hudud Allah foni of lasrana ka fo ko flatna se ka Allah taala ka danchew latanga no srana ka fo ko tna se ka Allah taala ka danchew latanga ni yoroina Allah taala ya khawfu isranya nga la yine isranya dumaya bisiya girima mun korona na ne toro ko bena o toro ko e fanya mo be sramunye o de kama Allah taala ya fasranya la ni yoroina non ta la yine te sranya ere ko o e sran ko e ngalla yine dumaya atawaqqu ka jigiya ka fo ko ni meke jugumana no fla ya jigiya
k'a fɔ ko tɛna se ka Alahu Taala ka dancɛw latanga o y'a dama kiti wɛrɛ ye a tɛ bɛn cɛ ka dɔrɔmɛ minɛ musow la furunafolo la a kɛlen ka furu sa fo ne cɛ ni muso fila bɛɛ lajɛlen siranna k'a fɔ ko o tɛna se ka Alahu Taala ka dancɛw latanga nin kumakan yakhafa a kalanna kalancogo wɛrɛ la tuguni k'a kɛ mabni lil majhuli illa an yukhafa o ye Abu Ja'far ka kalan ye Hamza fana y'a kalan sira dɔ kan o cogoya la illa an yukhafa fo ne sirankɛla o fila kan alla yuqima hududallah k'a fɔ ko fila tɛna se ka Alahu Taala ka dancɛw latanga o la nin yɔrɔ in na jɔn nun de siranna o kan walima jɔn nun de y'a jigiya ko fila tɛna Ala ka dancɛw latanga aya mun natɔla don ko fa in khiftum ni aw siranna o kɔrɔ olu yɛrɛ tɛ tuguni nka minnu kɛla ka ko dilanbaga ye olu de siranna k'a fɔ ko ninnu tɛna se ka Alahu Taala ka dancɛw latanga nka kalancogo mun n'an y'a kalan o kan an yakhafa a bɛ kɛ cɛ ni muso fila ye ko fila tɛna se ka Alahu Taala ka dancɛw latanga fa in khiftum n'a y'a dɔn aw siranna alla yuqima k'a fɔ ko fila tɛna se ka jɔli kɛ hududallahi Ala ka dancɛw la fala junaha alayhima ko jurumin tɛ o fila kan fima fɛn koɲɛ na fɛn mun iftadat bihi muso y'a yɛrɛ kuma bɔ ni fɛn mun ye o la nin yɔrɔ in na Alahu Taala ye kuma fɔ o fila nka a taara laban jumɛn na a taara laban muso de t'a la mun n'o kɛla ka d'a kan mun ye cɛ ka fanfɛla ye ne cɛ y'a dɔn k'a tɛ ka Alahu Taala ka dan latanga muso ka ko la a b'a furu sa de o la n'a bɔra cɛ yɔrɔ fɛn tɛ segin a ma nka ne muso de y'a dɔn k'ale tɛ se ka se ka Alahu Taala ka dan latanga cɛ ka ko la o de ye kitiya mago bɛ mun na n'o tɛ Alahu Taala ye jɛn di furusa la cɛ mana dɔn k'ale tɛ se ka muso ka dan latanga a bɛ muso furu sa o ye cɛ ka fanfɛla ye muso ta sa o de ma fɔ n'o tɛ cɛ ka furusa o de fɔla fo ka na se nin yɔrɔ in la o de kama Alahu Taala y'a kuma in fɔ n'o fila siranna k'a dɔn k'a fɔ ko tɛna se ka Alahu Taala ka dan latanga n'i ye kuma nacogo lajɛ i b'a fɔ o la ko n'o don ne cɛ ye muso bila a kan ka dɔ minɛ walima a kan ka dɔ di ne muso fana ko k'a bɛ bɔ furu la a kan ka dɔ di i b'a fɔ nin fila de bɛ na nka jaabi kɛra kelen de ye o jaabi kɛra kelen ye yɔrɔ jumɛn na ka d'a kan kiti in dalen don muso ka dɔ dili de la a dalen don muso ka dɔ di mun na o dɔ di in bɛ ladaga sababu kelen mun na Ala filɛ k'o de fɔ ko fala junaha alayhima fima iftadat bihi ne muso ye fɛn di k'i yɛrɛ kuma bɔ ne a ye jurumin tɛ a kan o dili in na jurumin tɛ cɛ in yɛrɛ fana kan o fɛn di o kuma bɔli fɛn in minɛli la n'a tun fɔla ko jurumin tɛ muso kelen dɔrɔn kan kuma bɔli fɛn dili la mɔgɔ b'a fɔ ko jurumin bɛ cɛ kan minɛli la nka Alahu Taala ye jurumin wuli ka bɔ o fila bɛɛ lajɛlen kan o kɔrɔ ye jurumin tɛ muso kan a k'a di jurumin tɛ cɛ kan a k'a di a minɛ nka sariti ye jumɛn ye n'o fila bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ ko tɛ se ka Alahu Taala ka dan latanga n'o y'o dɔn muso b'a yɛrɛ kuma bɔ ni lahalaya in ye jumɛn ye n'a kɛla k'a fɔ cɛ dɔ ye muso dɔ furu Alahu Taala ye hakɛ mun da muso kan muso ma se ka jɔ ni o hakɛ in ye a y'a dɔn n'ale tola cɛ in kunna ta a bɛna cɛ tɔɲɔ de sariya ye bɔda di o lahalaya in na i n'a fɔ ne cɛ yɛrɛ fana y'a dɔn k'a fɔ k'a tɛ ka muso mara Ala ye jɛn di k'a k'a bila cogoya mun na muso yɛrɛ fana mana dɔn k'a tɛ ka kun cɛ ka mara kɔnɔna la Ala ye jɛn di muso fana ma k'a k'a yɛrɛ kuma bɔ o cogo kelen na nka n'o tɛ k'a kɛ ten dɔrɔn ko n bɛ fɛ ka bɔ furu la o ye haramu de ye o la Alakira ka kumakan bɛ na sallallahu alaihi wasallam ko muso o muso ne de ye furusa ɲini i cɛ fɛ ko alijanna suma y'i ma haramu ye lahara jɔ don na o kɔrɔ ye nun tɛ don alijanna suma la i nun tɛ alijanna suma sɔrɔ lahara don na ne ye furusa ɲini i cɛ fɛ k'a sɔrɔ baasi tɛ yen k'i nun tɛ don alijanna suma la nka baasi ye jumɛn ye alkhawfu ala adami iqamati hududillah Ala ka danw ka siran o jɔlen ye o bɛna muso la kuma jumɛn la kuma mun na
na ya sura ka fa ce kanun ta duskuna ce bisika ka ala jonyumando mo saballendo mo muyulendo jogonyuma bebala nga akanu man ni yoro sura muso duskuna mamu kanun ti duskuna o kala batoli be gele ibulo no la haraya nyonana muso mana fo jago ya kufa ka to furula abana ce to nyode kadaka atna kuma duman fay atna duman to be ka blakoro atna hali glaren no ya ka dama no ya la atna sago foike dungo daba la yin ka kore kan mun ba toro na dun selo ma o ye ka ce to nyode yana ka dume ka to tonyolina ala e boda mun dama o de fleni o boda yin dumai o ye ki yere kuma bo nganna kala kasoro kuntala o haramunde kada kala karga kuma kan sallallahu alaihi wasallam ko muso ne de furusa nyini ichefe kasoro basi foitein ko aljanna sumai ma haramu ko ra kite dal janna konnala hari sawara be tuni kafa al mukhtali'at munafiqat muso munumbe alaini ka furu wuli ka bo o ereka kasoro kun foitala ko munafiq musodo ala kara kuma kan de nune sallallahu alaihi wasallam ngane kumbala ala yakun fo kunye dumai alla yuqima hudud allah muso ya donne to la chenga furula abla bambulu tasmana doni de la kadaka akanunten duskuna o sababula halin tasunga dlandama ala kara dungo sallallahu alaihi wasallam muso ne de cheje dlana ko meleka be shiki danga o yani ka to o koronala dongo do shu melaka bi dangana bo cheyen fana ka musowerata no farala in yatafarraqa yughni Allah kullu min sa'atihi no farala ala be bela jenin kariya ka ba ka samantiyala adora cheyina be musowerama mumba kanu ni tume ba mumma bolo doymo takano damade adola unake adola muso nyere fana na be chewerama cewere mun be ala na be fenta ka doma atmen ni jamuna ni Allah taala ka kuma kande ni nana noya bonda de la kadaka nat untola fangelen dron fe alisa gerente tumbe ke furu konnala ngala taala ya ke fanfla bela dan fara e demande ne cede muso bla ke muso te droma kelen siga ka furu na furu la ngane muso de ko ntese ka Allah taala ka dan la tanga kan to furu in konnala kadaka che kanunten duskuna ala ko basite na yare kuma bone femu ola ala ko fi maftadat bihi na yare kuma bone femu ma mun folen fleni min alfaz al-umum larab kana niyafo dante ala okoroy hake mu na yare kuma bone oyi ola mo be yin galike nyala abare kuma bone furuna folo de wa walima ne ce do fara furuna folo ka abare kuma bono de ne muso ko bacana me fara boy ka furula iga furuna folo ma se inga dima wal manga jol dima ce tinye watande dama ce kama ko bo wa kemedi milabla me jenai nyala o wa kemedi benendo wa walima ne chebe fenyini aka nyini tate teme aka furuna fulu wa mugainka ni masala dongela ofara nyongo ko muna dongela mune baraka ne usuli uluko ko ala ko fi maftadat bihi ma min alfad al-umumi ko ala ko ne muso yare kuma bone fem munye o korai ko kuma boli fem se ga tiane furuna fulu e basitala kada mainka doko la kuma bol fente tiane furuna fuloy mona kadaka ala kira sallallahu alaihi wasallam aka sahaba ke dobe thabit bin qais ash-shammas ale musotara ala kira sallallahu alaihi wasallam akwala ka cide ne chefleni lebu foita ala dinala ala jonyumando ala insiranya bala silite fako nga ayre kanu de tene duskuna mbesira nga na to islam ya konna la ka jahiliya barake okuma inkoro ga bonde okoro e dumai
silamɛya ye hakɛ dan sigi furu ɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ ne tɛna o hakɛ in di o y'a kɔrɔ dɔ ye a kɔrɔ dɔ wɛrɛ ye jumɛn ye tuguni furu dabɔ kun ye ka tafe bolo latanga n kana to nin ka furu kɔnɔ a goyaɲɛ mun bɛ dusukun na ka ban ka dilan d'a ma ni k'a di kɛnɛ ma nin bɛɛ lajɛlen ye kuma in kɔrɔ ye a ye nin fɔ mun kɛ alakira sallallahu alaihi wasallama a ye Sabitu wele ko nin ye e muso de ya a k'a wa ko muso don a filɛ ka kuma mun fɔ i y'a mɛn wa Sabitu ko n y'a mɛn nka Ala ka ciden ne ye n ka nakɔ foro de d'a ma k'o k'a furu nafolo ye n'ale ko k'a bɛ bɔ ne ka furu kɔnɔna la ne bɛ bɔnɛ ale la ka tila ka bɔnɛ n ka wari la wa o yɔrɔ in na Alahu Taala ye kɔrɔna aya in jigi ka olu ka kiti d'o ma Alakira sallallahu alaihi wasallam a ye muso in ɲininka ko ɲala i b'a ka nakɔ foro segin k'a d'a ma wa hadisa langali sira wɛrɛ dɔ fɛ k'a ko n b'a d'a ma hali n'a ko n ka dɔ wɛrɛ d'a kan n m'o d'a kan n ka bɔ nin na dɔrɔn o yɔrɔ in na Alakira sallallahu alaihi wasallam a ye muso yamaruya a ka Sabitu ka nakɔ foro d'a ma a ka bɔ furu la Alahu Taala ka nin kumakan in sababu la nin de ye sariya ka kiti ye o la n'i y'a lajɛ hadisa mun ye nin fɔ hadisa ko nakɔ foro dɔrɔn de segila k'a di nka mun bɛ d'a kan o ma fɔ a la o la dɔnnikɛla minnu ko k'a fɔ seginfɛn bɛ kɛ ni furunafolo in dɔrɔn de nin de ye o bolomadayɔrɔ ye nka kɔrɔfɔ fila de bɛ a la ka d'a kan a dɔ la ni tɔɔrɔ warala muso kan k'a dama tɛmɛ hali mun tɛ furunafolo ye a pɛrɛnnen n'o dili kama walasa a ka bɔ ne cɛ fana y'a ye k'a fɔ muso tagali bɛna kɛ mɔnɛ ye ale bolo a dɔ la ale ye muso in furu furunafolo mun na a furu don n'a ko bi k'a b'a ɲɔgɔn wɛrɛ furu a tɛ se k'o sɔrɔ ne ni furunafolo ye n'a t'o sɔrɔ ne ni furunafolo ye a dun dabɔ kun ye jumɛn ye ne nin tagala fɛn mun tun dira nin ma o ka segin ka di cɛ in ma a ka se k'a ɲɔgɔn wɛrɛ ta kana to cɛgɛnɛya la n'a fɔra ko nin dili t'a to a ka se ka furunafolo wɛrɛ sɔrɔ o kɔrɔ ye halisa laɲini ma sɔrɔ dɛ nin na i b'a ye k'a fɔ kɔrɔfɔ mun bɛ yen n'o bɛna giriya an ka yeri la o de ye maa mun fɔla Ala y'a fɔ ni kodɔn de ye ni muso y'a yɛrɛ kuma bɔ ni fɛn o fɛn mun ye o de bɛna ye kɔrɔfɔ girima y'an bolo i n'a fɔ Ibn Uthaymin rahimahullah a bɛ ishara kɛ ka taa nin ma cogoya mun na ko Ala y'a kɛ fɛn lafɛrɛlen ye o b'a jira k'a fɔ lahalaya mana yɛlɛma cogo o cogo la a bɛ se ka ku nin kɔnɔna la n'i ko k'an ka segin kɔ furu mun kɛla ka kɔn san 20 san 10 ye n'i ko k'o furu nafolo ka di bi o ka se ka muso furu a bɛ gɛlɛya dɛ fo n'a ye musokɔrɔba dɔ sɔrɔ o tɛ ya n'o tɛ a tɛ dɔ sɔrɔ tuguni o la n'a fɔra ko a mana yɛrɛ kuma bɔ ni fɛn o fɛn mun ye o kɔrɔ de ye k'a fɔ o kuma bɔli fɛn in ma dan sigi cɛ yɛrɛ bɛ se k'a fɔ a b'a dɔn a bɛ muso wɛrɛ sɔrɔ ni mun ye a b'o fɔ muso ye ni muso jɛnna ni o dili ye alhamdulillah a b'o minɛ nin t'a la a bɛ dɔ wɛrɛ ta a dabɔ kun ye k'o degun de wuli n'o tɛ a dabɔ kun tɛ jago ko ye o kama kɔrɔfɔ mun b'a jira k'a fɔ ko o mana bɛn mun na o don ne b'a ye k'a fɔ kɔrɔfɔ in ka giri wallahu ta'ala a'lam nka kɔrɔfɔ filanan bɛ yen n'o de ye k'a fɔ k'a bɛ dan furunafolo dɔrɔn de ma o la nin ye Alahu Taala ka kiti ye Ala k'o la se ko tilka hududullah ninnu ye Ala ka dancɛw de ye Ala ka dancɛw de fɔlen filɛ ni aw ye furusa seginni bɛ se ka kɛ mun kɔnɔ o ye fila ye o ye Ala ka dan dɔ ye kelen cɛ kana fɛn minɛ muso bolo o ye Ala ka dancɛ dɔ ye fila n'o y'a dɔn ko tɛ se ka Alahu Taala ka danw latanga o ni ɲɔgɔn cɛ furu kɔnɔna la basi tɛ muso k'a yɛrɛ kumabɔ o kumabɔli bɛ kɛ ni fɛn ye fɛn mun n'o bɛnn'a la o minɛli jurumintɔw fila si kan o ye Alahu Taala ka dancɛ dɔ ye o dancɛ minnu fɔlen filɛ ni anw ye n'o ye Ala ka kitiw ye Ala ko k'o ye Ala ka dancɛw ye fala ta'taduha aw kana dan ninnu sago dɔnnikɛlaw ko n'i ye alikɔrɔna kɔnɔna lajɛ Ala ka dan dɔw bɛ yen a ko fala taqrabuha dan dɔw bɛ yen a ko fala ta'taduha ko danfara bɛ nin fila ni ɲɔgɔn cɛ idha kanat al-hudud fi an-nahy fala taqrabuha wa idha kanat al-hudud fi al-wajibati fala ta'taduha a danfara ye jumɛn ye o ko
n'a fɔla ko nin ye Ala ka dancɛw ye fɛn mun ko fɔla ni haramun don a bɛ fɔ k'a kana aw ma don a la i n'a fɔ wala taqrabu zina innahu kana fahisha tilka hududullahi fala taqrabuha kadhalika yubayyinu Allah an tɛmɛna o ɲɔgɔnna la o ye maa mun bɛ itikafu kɔnɔna la o ka se a furu ɲɔgɔn ma k'a to itikafu la o ye Ala ka dancɛ ye haramun don i kana ma don a la nka n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ dan ye wajibi dɔ de ye Ala ye wajibi dɔ de fɔ ko nin ka kan ka kɛ n'i bɔra o wajibi kɔnɔna la i ye dan sago nka ne dan ye haramun de ye i t'i ma don a la nka ne dan ye wajibi de kɔrɔ k'i kana bɔ a kɔnɔ i kana sago o de kosɔn nin kuma fila bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ nin yɔrɔ in na fala ta'taduha n'i y'a lajɛ Ala ka wajibi ye mun ye i fɛn mun bɛ yen n'i b'a minɛ muso bolo kuma bɔli sira fɛ o de dɔrɔn i ka hakɛ ye nka i tɛ dɔwɛrɛ ɲini a bolo ni o tɛ kelen o cogoya kelen fana la furusa kelen fila o ladagalen don i ye k'a fɔ k'i bɛ se k'o kɛ ka muso lasegin o kɔnɔna la o ye Ala ka dan ye nka n'i tɛmɛna o kan k'a se saba ka tila k'a lasegin o ye kɛtɔla ye k'Ala Taala ka dan sago de ne furusa bɔla cɛ de yɔrɔ a kana dɔrɔmɛ kelen minɛ muso la o ye Ala ka dan ye n'a ko k'a bɛ tɛmɛ o kan ka dɔrɔmɛ minɛ a la o y'a kɛtɔla ye k'Ala ka dan sago o la nin de kama dɔnnikɛlaw ko ne dan bɛ yɔrɔ mun na ne haramun don a bɛ fɔ k'a kana aw ma don a la nka dan bɛ yɔrɔ min na ne wajibi don a bɛ fɔ k'aw kana sago de nin ye o dɔ de ye fala ta'taduha aw kana Ala ka danw sago wa man yata'adda hududallah ko ne maa mun ye Ala ka danw sago Ala ka dancɛw sago fɛn minnu fɔlen filɛ nin i tɛmɛna o kan fa ulaika humu zalimuna olu tigilamaw jaati de ye tɔɲɛlikɛlaw ye tɔɲɛlikɛlaw ye olu jaatiw de ye jɔn tɔɲɔbagaw don o b'a la ko yɛrɛ kun de tɔɲɔ wala ni Ala Taala ka furutigi dɔ ye k'o di an ma a ka kan an bɛɛ lajɛlen k'an janto a la an ka baara kɛ n'a i n'a fɔ a dila cogoya mun na an kana Ala ka ayaw kɛ tulonkɛfɛnw ye Ala k'a faamu ko ɲuman nɔgɔya an bɛɛ ye فإن وناكلا كفو طلقها كوتشيا فروسا سين سبنانا فلاين كوفي فلا تحل ومسوين تلا دغا له اوتشيني كوي منيا فروسا من بعد نفروسا سباين كوفي حتى فو تنكيها أكفرلك زوجا فروكا ورلا غيره منتج فلايني فإن وناكلا كافتغني طلقها كو أفلنا ينفنا يا فروسا فلا جناها وجرمنت عليهما أفلكا تفلوكو تكور فلين أني مسوين أن يتراجع أفلكا سيجنغما إن ظننا نويا جيا كافو أن يقيما كافو كوبنا سكا جوليك حدود الله ألك الدنشولا وتلك ونمون فنا فولن فلني حدود الله وفنا ألك الدنشوي يبينها على بابانه لقوم جماكلوي يعلمون من الدنيا لك ألك انصرلو تيلا كتي منتمنا ودفلنا ديني آيات دوينا أكو الطلاق مرتان furusa mun ne lasegili dagalen do a kɔnɔ o ye siɲɛ fila de o kɔrɔ ye cɛ ye muso furusa siɲɛ fɔlɔ don a bɛ se k'a lasegi k'a to lidasigi la a b'a lasegi a y'a furusa siɲɛ filanan na k'a to lidasigi kɔnɔna la a b'a lasegi n'a sera saba ma sa kiti bɛ na o kama Ala ko fa in tallaqaha thalithan n'a y'a furusa siɲɛ sabanan na sisan lasegili tɛ yen dɛ
kiti wera de bena fala tahillu lahu ko musomas nai ote daga a furusa chenye tuguni min ba'du furusa saba kofe ay min ba'di talaq thalath ate daga ay furusa saba kofe hatta yufidul ghaya foka tase tanki hazawjan musoyi aka furu cewerema ghayrahu munte ce folo folo yi nikaw mun folen flenia nikaw mana fara bukana abe koro fladi akoro folo yi dumai oye furu sirili akoro flana yi dumai oye kafo nyogoyi don gara do be danfara do ane nyogonche konna fola ka nyesi furu nyogoma oye kafo nyogoyi ngana fola ka nyesi mo gansa mamunte furu nyogoyi ko oye furuye ni ya fo nakaha rajulun imra'atan okore cheye muso do furu ngani ya fo nakaha zawju zawjahu okoro tsiga foko echeya musofu che furuke furu musofuru ai furuke te furu musofuru nga koro beke dumai furuke kafula furu musofe ni danfara doni oni nyonche mumbala nabe mo wala fiya ko sebe ni kaho manana alkorna konnala abe furu jira abe kafo nyoya jira ka donko ni furuye na fola wali cheni wali muso ni nyonche abe furu jira ka donko ni furu kafo nyoya na fola furu nyogon flani nyonche o kafo nyoya ni me obonyona na ni yoro intaka laje ko zawjan ghayrahu afola kunnaka tankiha zawjan ghayrahu fo musoka furu cewere mamunte cefoloyi ni kuma lajela akoro jeka akoro te furuye nga koro e kafo nyoya de kadaka ate fo nakaha fulanun zawjahu ate fo muso ni karsa furu muso ye furu che furu walma furu che ye furu muso furu ote fo che ye muso furu la chema o de be fo ola ni taala o tabulo kan ni kuma in koro tege ka fo furu akoro be ke dumai o e ka fo nyoya glanteme nyogona fo ka ke muso ni chewere ni nyonche kile nga fendo de bena mumbe nimbali o fenye dumai al mar'atu la tankihu wa inma tunkahu larabukana muso te furuke nga muso be furudi o kelen o tuya kelen fanala kafo nyoya cede ba kene muso yi atele ma ka bo muso ra kana chefe sharia ka kuma chugo yaula o kama ni kuma in lasulu e dumaye Allah sulu be ke furu sirili de fo muso inga la furu siri chewere mamunte doyni don ngalaw taala ka fo ka Allah yini e glanka teme muso ni chewere ni nyogonche muye afuruke kurai o mon fleni kuma lasulu kene kana na larab kan nasra fe ayato jira nga ala kiraka sunna de bo bangi sallallahu alaihi wasallam kiraka sunna o de bo bangi ka jira ka fo ni kuma en korata ko furusiri kake non tan na taala ko kora ni chedo e muso en furusiri ka ba hal ni glama te mo ni nyogonche no che ya bladdo me sekata nga kiraka sunna ya bangi ka fo kote o bangi la chuya dumana ala kira sallallahu alaihi wasallam aga sahaba ke do tume ko rufa'a alay musodo furusa dafala rufa'a ni muso ni nyonche foka se furusa sabama okore ka fo ala taala idamun sigi o dai o tiga la sigi tuguni
o furusa saba dafalen kɔfɛ muso in furula cɛ wɛrɛ ma a furula cɛ wɛrɛ mun ma o tɔgɔ ye ko Abdurrahman ibn Zabir bi fatihi zai wa laysa Zubair Abdurrahman ibn الزبير بفتح الزاي وكسر الباء كما مثل على عبد الرحمن بن الزبير عبد الله بن الزبير هكذا ضبطه العلماء أفرلا تيمو موتو عبد الرحمن بن الزبير نايا سرا كرسي جلال لغوشي بيتينا أفرلا ما ومسك على غلانغو مغوني ولا أترى لك رحمة صلى الله عليه وسلم أقول لك أشيرين نفر لا تيمم نيا سورة تاندي أياك غلقيكم نكا جلالا كرالا كونيا سورة تاندي وكما يكما كرومان دي وكرا دي كافو كل لهواتين على أتكا غلانكم مغونيا مسوي كروسي جلالا غوشي بالا كرا يا فاما وفقا منفو ala kira kama sallallahu alaihi wasallam kunyala ebe faga seyin kata rufa de matuwa muso ga layini yode mbola ni ngafurula ntala furu muma nya soro fembo la munga jugu katemani ntaka abama nga kuma te kuni bulla nyanga kala nya kata be bina tagalama iti yere nyini nene tunya ka layini kira ya fama be faga munfa kira kama kibe faga seguru faade mawa ako aide ibe to ninga furula de wala sai ka daga rufaaye fondinka innene dlanka ere fana ka nene fo dlanka temenani nyogonche hal la ya suro negela taala nilla wa taala faka Allah wa suro de kaseka sema dlanka on no kela na iblo kofe rufaa be sekita ala kira ni fa sallallahu alaihi wasallam kira ni mu fa sallallahu alaihi wasallam alhamdulillah ore nana kani aya in bange ka bo furusiri kiti kornala ka fo ka koro de glanteme nyoya non te na tola lasuluka lafzun nikahu mun nanaya abe furu de jira kadaka ne chewere de furu madani mun cha che folo imbe nga furu doni anoni nyonche sisa foka sama dlankande no masorai atega seiga taga che foloima anneni la halaya kela sisa sharia ka kiti wera bena na ya soro ka fo muso tunta don ko ni me chela chere fana ma bange muso ye ko nimbala adona furu la tan chugula atala so krusi de la gosi bala furakeli kela amanye sharia bi sira de muso ma ka bo furula na bola o furuina jente dama ka bo ka segin che fola imade fa ka ta furu chewere ma glamete mani munu nyogonti atebo ka donani na ka ba bebe aka sega mala abta furu chewere muma glamete mani o nyogonti de o be suru ga daga che fola yi a haram yalendo fana mawaka daba kama ka musoyin furu ningene ya duskuna ko metla ka bla wala saka daga chedonyi o haramai ala kira ko sallallahu alaihi wasallam ko ala yi chedanga che mu me muso do furu wala saka alla daga muso were ala yi chedanga che mu mbala nani chedo be ala ko ka muso furu ka ala daga le ala munyanda ala bandonde ala baro ka harama de me sonima dota be ke nay muso furu sa chien saba farakat sega sega ma fu chewere ka furu ka bla abtaka chedo nyini kerefe anogo negotiate che ne ka mode sharia ka kitibe ya afara konte ka furu tugini foddo ka furu ka bla ita la je ka donin ta bonkuna adola bi wari re dama no la hala nyon kela sharia ka kitila te dagaire halno ya furu ka bla te dagaire Allah Ta'ala ko do masai ala kira sallallahu alaihi wasallam ay aya in bange ka foka korode o ka sama dlanka o ala ka kodon doy mu kodo mu koronala ni nyona ne che faratila ka ke ka hali warda ma kafuru
n'o dala n'a ye dilan ka siɲɛ kelen fiɲɛ o t'a bila i b'a ye a ɲɔgɔnnaw dɔw bɛ kɛ dɔ delila k'a dɔ baro bɔ n ye k'a fɔ cɛ dɔ ye dɔ nɛgɛ k'a fɔ ko ka muso furu walasa ka tila k'a bila o tilala ka na tɛlɛ wuli ɲɔgɔn na ko n t'a bila mun na n'Alaw taara ka dan sago dan yɛrɛ b'aw sago de e tɛ k'a bɔ a kun cogoya foyi t'a la ko a t'a bila o de kosɔn Alaw taala ye nin kumakan in fɔ n'o tɛ n'a kun danna dɔrɔn k'a furu sirila ka ban n'a ye ja sini n ye furu sa n'o don o ka nɔgɔ a dɔ la cɛ in t'a dɔn fɛn min bɛ muso in na nka Ala ko a k'a dɔn fɛn mun b'a la o dɔnni kɔfɛ ka tila ka kari a kɔ o b'a sɔrɔ a goyala yɛrɛ ye de o de kosɔn hali ni minnu y'a négocier o ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ tila ka tɛlɛ wuli ɲɔgɔn na a b'a fɔ ko n t'a bila o la Ala ye nin di kodɔn dɔ de kama sariya la hali n'a y'a bila a tali ye dɔ in ka haramu ye ka d'a kan Alakira y'o danga sallallahu alaihi wasallam ale mun y'a kɛ Alakira y'o danga a kɛla mun fana ye Alakira y'o fana danga nin Alaw taala ka kitiw de ye nin mun filɛ nin ye Ala ka jogo donni sira dɔ ye ka ɲɛsin a ka jɔn ma tuma dɔ la i tɛ fɛn dɔ valeur dɔn k'a to i bolo nka n'i y'a ye mɔgɔ wɛrɛ bolo i bɛ sɔrɔ k'a dɔn ko jaga valeur b'a la Ala filɛ k'o ladabu de di an ma muso dɔ bɛ k'e bolo e yɛrɛ bolo kɔni diɲɛ muso jugu dan ye nin muso de ye nka n'a nana sigi cɛ wɛrɛ kunna n'o y'a minɛ ka ɲɛ k'a entretenir k'i bolo k'a la ka ɲɛ a bɛ kɛ ɲɛna ko nin ye muso kura danni de ye ka sigi nin ko i ka kɔrɔlen tɛ o ɲɔgɔnna na n'a tilala o la ka se i ma tuguni fɛn mun b'a tila i la kɔni fo n'a kɛra alijinɛ dɔ in dɛ o de kosɔn Alaw taala ye nin kiti in di ta nin cogoya la k'a kɛ jogo dɔ ye sanction dɔ don hadamaden ka taabolo la i bɛ poron i yɛrɛ kan de k'i yɛrɛ dɛrɛ de k'i yɛrɛ kuru de k'i jogo koron k'a kɛ Ala sago ye de n'o tɛ a ma nɔgɔ cɛ si ma ko muso min bɔra i ka furu la k'i k'o ni cɛ wɛrɛ ye ɲɔgɔn fɛ i dusukun b'i wagasi i sɔnna o i dusukun b'i wagasi i ma sɔn o i dusukun b'i wagasi walakin al-imanu yaglib limaniya de bɛ giriya i b'i yɛrɛ corriger de i b'i yɛrɛ koron de Ala ta ye nin de n bɛ jɛn ni a ye ka n yɛrɛ kolon Ala ta ye i b'o de kɛ n'o tɛ fiyewu cɛ tɛ muso furu sa k'a ka tila k'a kanu muso ka sigi cɛ wɛrɛ kunna mun ka fisa n'ale ye a kɔni ka laɲini a bɔra ale kun cogoya mun na dɔ wɛrɛ fana k'a ta a k'a bilen k'a da o kun o fana k'a bila i n'a fɔ ale y'a bila cogo min na n'o kɛla a na kuma da sɔrɔ i m'a ye a taala nin fana t'a la a ma ɲɛ nin yɛrɛ ka taabolo ye nin de ye hali n'a furula cɛ 100 ma ne ma se k'a mara mɔgɔ tɛ k'a mara nin mun filɛ nin de bɛ hadamaden ni lafiya hali n'a y'a sɔrɔ o tɛ Ala ta ye nka k'i bɔ nin kɔnɔna la i ka tila ka hɛrɛ nata i furusa ɲɔgɔn ye a ka muso sɔrɔ mun ka fisa ka tɛmɛ hali e yɛrɛ kan ale yɛrɛ fana ka cɛ sɔrɔ mun ka fisa ka tɛmɛ hali e yɛrɛ kan limaniya de bɛ mɔgɔ bila nin yɔrɔ in na k'i jogo dɔn k'i ladabu o de kama mun ye furusa k'a yɛrɛ bolo tulonkɛfɛn ye k'a bila siɲɛ 1 k'a bila siɲɛ 2 fo ka se 3 ma Ala ko k'e ka ko bɛ cogoya mun na a ko an k'e sanctionner dɛ a dɔ la e tɛ muso in valeur dɔn o de y'a to a sela nin ma i bolo mɔgɔ wɛrɛ b'a ta de fɔlɔ n'o y'a ta ko a bolo k'a la n'a n'o ma ɲɛ ko la n'e ko k'i b'a ta i b'a ta nka n'a n'o ɲɛna ko la a tɛ segin i ma tugun dɛ o la nin mun filɛ nin ye Alaw taala ka kiti de ye a dɔ la kiti in ye sanction de ye ɲangi don an ma walasa ka se ka an jogow latilen fɛn dɔ bɛ yen i tɛ valeur dɔn a la k'a to i bolo nka n'i y'a ye mɔgɔ wɛrɛ bolo a nege b'i minɛ a dɔw la hali adamaden ka finikɔrɔ yɛrɛ kɛ finikɔrɔ dɔ bɛ kɛ e bolo e yɛrɛ kɔni bolo nin fini kɔni ne m'a kɛ sojɔsi n'a ye n b'a kɛ di dɔ bɛ n'a fɔ ko e bɛ nin de kɛ k'i ka so jɔsi a di ne ma ne mago b'a la n'o y'a entretenir k'a dɔn k'a ɲɛ e yɛrɛ bɛ n'a fɔ ko cɛ ne yɛrɛ tun b'a dɔn ko fini in valeur ka bon ka se nin bɛɛ la o bɛ cogoya mun na furuɲɔgɔn fana bɛ ten de o de kama Alaw taala ye nin kiti in di ko dɔ mun b'a kɔnɔ o de ye nin ye o la Ala ko n'o ko ko bɛ fa in talaqaha fala junaha alayhima ne filanan in y'a furu sa a ma fɔ ne e ye filanan in yamaruya k'a bila dɛ a bɔla ale yɛrɛ de la k'a furu sa n'o kɛla fala junaha alayhima an yataraja'a ko jurumin tɛ cɛ fɔlɔ in ani o muso masina in ka u ka segin ɲɔgɔn ma tuguni k'u ka furu sigi kura ye
in dhanna an yuqima hududallah shart ashartu yedmai no ya jigiya ka fo sisan ko na amena benka alaka down sago amena benka alaka down latang ante down sago no yo jigiya o giriyala o yoro o bay fa munke ka do nan sigila nyongoma sisa fe mun tunyan fo nyogon ko amena siko dila ka alaka down latanga ka down jokanye no giriyala o bolo ala ko basita la o kake nga no ba don ka fo hal no sigila nyongoma o tuna siga alaka down latanga o kana sigire ala ishartu de di ala ola ni kuma be banu ko cogo mana watilka ko wani fana aya mun tamana ko tilka huzura la wa mafaula ngani na wa fola kadaka ni fana ya dama dawara de ala ya mun fana sigi o danchaw oni dancha tamelon tekele orko so ay wala nanina ko watilka hududullah wani fana ya alaka danchaw ye tuguni yubayyinuha abemu wala ka bange li qaumin ya'lamuna jamakulu munum be kodon mamunu ma don no be famunke Allah taala ba ka dancen no wala ulude wani aya damado en konnala ambola nekiti damado e mun na ban deme anga furuso gilanko nyumana anga ladala nan klala page la amesegi page inka ka kuma don korofo kilengilengata amesego ka la yu'akhidhukum ataw min Allahu Allah taala باللغو نكلنغوي في أيمانكم أغاكالكم كنو ولكن يؤاخذكم على بومن بما نفين فمو كسبت أيمو وليا قلوبكم أو دسكم والله وعلى غفور يفمسدو حليم مسمو يلندو للذين أبموا مؤمنو يؤلون نوبو كالي كاورتك من نسائهم أمسولا وبوكالي كدلون تيغو مسولا أبولو موي تربصوا نينفلاليلا 4 أشهر ميكالونا نينفلالي فإن فاؤوا نو سيلا كبوكا كاللكاونكا فإن الله كيكادون كفاله تعالى غفور يفمسادو رحيم هنا مسادو وإن عزموا ونوتغلا الطلاق فرسا كنسا فإن الله كيكادون كفاله سميع من مسادو عليم دوني مسافنادو والمطلقات ومسافر سالم يتربصن وبما كنلك بأنفسهن نو يركون يتدو فرورلا 3 قروء لدى الكرولا لدى يكو سبلا والمسان يكو سبلا كرولا لدى كفي ولا يحل واتلا دغا لهن مسافر سالم نوي منو مكرولا لدى فرسا سجلا أن يكتمنا وقد وليك ما فنا فمو خلق الله على فمودا في أرحامهن ودنسو كنا إن كنا نوكلا كافا يؤمننا ودالندو بالله على واليوم ودالندو دون الآخر مو يدون لباني وبعولتهن ومو يفروشا ويسا منو كلنكو فروسا نوب فروسا سيلا أحقو أولودكاكا بردهن نمسو نولا سيليه في ذلك كتو فرصة سيكي كورونا إن أرادوا نوبيل ينينك إصلاحا تشغلانينا ولهن وابمسوي مثل الذي فنعنا لفهموا عليهن منبوكا بالمعروف ننمياي وللرجال وابتشوي عليهن مسوكا درجات جلالا والمجرلا والله وعلى عزيز مسباد فانت مسامون كنيه حكيم كودو مسافنادو الطلاق فرصة من الله سيغلي لا دغالين دو أكونو مرتاني ويشين فلادروني فإمساكن أو يمرالين دو نمنالي بمعروف نما يكون نالا أو ولما تسريهن نلبلالي بإحسان ننمان كي ولا يحل واتلا دغا لكم أو تيو يفيو أن تأخذوا كفاكا من لك مما فينا فهموا آتيتموهن أيمون لمسوما شيئا فوي لهلنا دويالا إلا فناك لا كافا أن يخافا تاني مسوين فلاك أسرا ألا يقيما كافا كوتنا سكا جواليك حدود الله ألا كدان شولا فإن خفتم ونوسرنا ألا يقيما كافا تاني مسوين تنا سكا جواليك حدود الله ألا كدان شولا فلا جناها وجرمين عليهما وچيني مسوين فلاكا
فيما فنكونينا فمو افترت به مسويا إركم أبوني فموني تلك نلومن فالن فلاني حدود الله ألك الدنشودو فلا تعتدوها وأوكنا سغو فيهم ومن يتعدى نمام يسغوليك حدود الله ألك الدنشولا فأولئك وولو تغلمو هم أولو جاتي الظالمون ويرتون يولوي فإن طلقها نتشيني مسفر ساشين سبنانا فلا تحل له ومسوين تلا دغا تشيني من بعد فرسا سبنا ينكفى حتى تنكح زوجا مسوين كفرو تشيرما وكسام دلانكا غيره تشمونتين تشفلايني فإن طلقها نو تشفلنا ينفنا يا فرسا فلا جناها وجرمنت عليهما تشفلفلايني مسوين نيغونتي أن يتراجعا كفلك سيغنغما إن ظننا نو يجيا كافو أن يقيما كوبنا سيغا جوليك حدود الله ألك الدنشولا وتلك ونفنا تغني حدود الله ويألك الدنشولا يبينها أبدانشن ولا كابنغي لقوم جمع كلوه يعلمون من بعد ألك انسرلو موچلا ألك لمن يجري أنرى ألك سبتي ألك قرطاني القرآن ألك بركة دعاني القرآن ألك فرجون كنندوك ألك يفان جرمين دغولين أبنغلون بما ألك فركا هريا جونك جنات الفردوس ألك وكامبس يرى لبين ألك بركة دعانا كبركة دعانا الدنيا ولا كبركة دعانا سرولا كبركة دعانا الدمية ولا كبركة دعانا سيداولا ألك أنك جون بركة مونين نانكلا فهم منا ألك أنك جون بركة مونين نانكلا يرى منا ألك يفهم كأما غتو كأنك جمنا بسكي كهير جيدا كرونا لا كبلولي كباكنو اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وآله وصحبه أجمعين وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. على كم بشني